E kuneaki bwa te ruanimate are e kaakaki iai rabwatan te Uea Iesu ai akea kanoana. Tenua te bong imwin kamateana n te kaibangaki ao e a manga uti man te mate. E a maiu. E kan rin i nanomi? Bwa e kangai Iesu: Boni ngai te manga uti ao te maiu. Ane e onimakinai, ao ngae ngke e a tia ni mate, e na manga maiu. E a kaan ngkai 2000 te ririki imwin utin Iesu man te mate. Ao e boni maiu naba n te bong aei, ma mwaakana ae korakora ae taona aonnaba. Ni bubuan ririki aika bwakanako, a maiu aomata aika rietata ma tokiia bon te mate. Taan tautaeka, taan reirei, taan rabakau, taan wanawana, tao kitan te aro, a boni maiu ma tokiia naba bon te mate. Iesu e bon tiku naba ni maiu ni karokoa te bong aei, ao bon te aomata ae rangi n okoro ae e a tia ni maiu n te aonnaba aei. E kaokoro bungiakina, e taekinna nakoira te Baibara bwa e bungiaki mairoun Nei Maria ae te kibono. E kaokoro maiuna, e oti ni maiuna bwa iai te mwaaka irouna. E maiuna te maiu ae mimitong ae akea te bure iai, ao e karaoi kakai aika kamimi, aika korakora nakon ae a tia ni karaoaki imwaina ao aika karaoaki imwina ngkai. E kamimi ana taeka ni kamaiu, e anga te tangira, te kaburebure, ao kawain te maiu ae boou nakoia ake a mwaneia bwa aia Uea ao aia tia Kamaiu. Bwa ike e nako iai rongorongona ao a kona n noraki bwaai aikai n riki: te maiu ae boou, te kantaninga ae boou, ao kuneakin nanon te maiu ae mimitong. E kamimi matena i aon te kaibangaki. 2000 te ririki n nako, te Atua ae Uean aonnaba e a kanakoa Natina ae te Rikitemanna ae Iesu bwa e na riki bwa te karea ni kabwarabure ibukin aia bure aomata nako. E mate ibukimi. E kamimi manga utina. Tenibong imwin matena ao e riki te bwai ae moan te kamimi n rongorongon te aonnaba, bwa e a manga uti man te mate. Bungiakina, maiuna, matena ao manga utina a kakoaua aran are e bon taku bwa bon Natin te Atua ngaia ao e a tia kamaiu aomata ni kabane. Bon Iesu Kristo aei ae maiu n te bong aei. E kan rin ni maium, e na kabwarai am bure, ao e na anganiko te mwaaka ni kona ni maiuakina te maiu ae raoiroi. Ongora n ana taeka. Nako mai nakoiu ngkami akana kam koa man rawawata, ao N na motikirawami. Boni ngai te kawai, te koaua ao te maiu. Akea ae nakon te Tama bwa ti mairou. E taku te Baibara bwa a bane ni bure ma n aki karekea te neboaki mairoun te Atua. E kangai naba bwa boon te bure te mate, ma ana bwai n tituaraoi te Atua te maiu are aki toki iroun Iesu Kristo ae ara Uea. Ngke e mate Iesu, e kainaomatako man am bure. Ao ngkai e tauraoi ni kan rin i nanoni maium. Noria, I tei n te mataroa ao I karebwerebwe. Ngkana iai te aomata ae ongo bwanaau ao e kauka te mataroa, ao N na rin nakoina. Bwa ngkana ko kani maiuakina ana tangira, ana kabwarabure, ao ni karekea te maiu ae aki toki, ko na riai ni butimwaea ana karea te Atua ibukin kabwaraan am bure, ao ni karinna ni maium n te onimaki. Ngkana motin nanom aei, ao ko na tataro n te tataro n onimaki, ao Iesu Kristo e na rin i nanoni maium. Aei te tataro, N na atonga moa. Te Uea Iesu, I tangiriko. Ko rabwa ibukin matem i aon te kaibangaki ibukin au bure. I kauka mataroan maiu ao ni butimwaeko bwa au Uea ao au tia Kamaiu. Tautaekana maiu ao karikai bwa aekan te aomata ae ko tangiria ni koaua. Ngkana e boraoi te tataro aei ma nanom, ao tataro iai man am tabo ane ko mena iai. Tataro imwiu ni karaurau ao katotonga n ataekinna. Te Uea Iesu, I tangiriko. Ko rabwa ibukin matem i aon te kaibangaki ibukin au bure. I kauko mataroan maiu, ao I butimwaiko bwa au Uea ao au tia Kamaiu. Tautaekana maiu, ao karikai bwa aekan te aomata ae ko tangiria ni koaua. Amen. Ao ngkai ko a tia n tataro n onimaki ao ni karina Iesu Kristo ni maium, ko na boni kakoaua bwa e a tia n rin ni maium ngke e berita. Noria, I tei n te mataroa ao I karebwerebwe. Ngkana e ongo bwanaau temanna, e na kauka te mataroa ao N na rin nakoina. Ko na naba ni kakoaua bwa a tia ni kabwaraki am bure, ao ko a riki bwa natin te Atua, ao e a reke iroum te maiu ae akea tokina. Ngkana ko kani bwaina te maiu aei are e a tia ni berita iai Iesu, taetae ma ngaia n te tataro ni katoa bong. Ukeukeria naba baira aika kamimi ibukin maium ake a koreaki n te Baibara, ao ko na kakoaua aei ngkana ko a wareware. Bobotaki ma ake a tatangiria ao n taua bukina. Ma ngaia ae ko na bon uringa n taai nako ana berita aika kamimi n aron aei. N na bon aki kitaningkami ke ni mwanuakiningkami. Noria, N na memena i buakomi n taai nako ni karokoa tokin aonnaba.